Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Vokabelen an engem Buedzëmmer. Da kucke mer eis dat mol un. Voilà, hei ass d'Foto vun engem Buedzëmmer an dann hutt der do 12 Punkten, een, zwee, dräi an esou weider. An hei lénks, do sinn d'Këschten, déi mer elo ausfëllen. Punkt Nummer eent, Op der Foto gesinn ech den eent, wat ass dat? E Spigel. Mee ech hunn nach en Adjektiv virdru gesat. A Spigel ass männlech, dofir ass et, op der Foto gesinn ech e ronne Spigel. Punkt Nummer zwee ass hei uewen. Op der Foto gesinn ech e puer Luuchten. Dat ass e Pluriel, e puer Luuchten. Der kënnt och soen e puer Luuten. Nummer 3. Op der Foto gesinn ech eng Dusch. Nummer 4. Wou ass d'Véier? Hei. Ass e bësse méi schwéier. Gesinn ech e Krunn. Krunn ass männlech. Nummer 5. Op der Foto gesinn ech eng Buedbidden, dat ass weiblech. Nummer 6. Op der Foto gesinn ech e Rideau, den N fält ewech. Nummer 7, hei uewe lénks, do hutt der de 7. Op der Foto gesinn ech eng Entlüftung. Nummer 8, dat ass méi einfach. Op der Foto gesinn ech e wäisst Buedduch. Duch ass sächlech an dofir huet wäiss hei den T, e wäisst Buedduch. Nummer 9, op der Foto gesinn ech e wäisse Lavabo. Männlech. Nummer 10, ech mengen dat kenne mer alleguerten. Op der Foto gesinn ech eng wäiss Toilette, ass weiblech. Den 11, hei ënnen um Buedem. Op der Foto gesinn ech wäiss Schlappen, dat ass e Pluriel. An zum Schluss den Nummer 12, Op der Foto gesinn ech wäiss Schlappen an eng gréng Planz. Voilà, eng Planz. An da kucke mer hei ënne riets ass de bloe Knäppchen. Wann ech elo op dee äh, klicken, da kucke mer, ob mer alles richteg ausgefëllt hunn oder ob e Feeler dobäi ass. 1, 2, 3. Bravo, alles richteg. Falls ech elo e Feeler gemaach hätt, zum Beispill hei beim Eent op der Foto gesinn ech e ronnt Spigel a wann ech dann hei ënne riets op de bloe Knäppchen drécken, da weist e mer, oppassen, dat ass falsch, dat ass rout, also et ass e ronne Spigel. Voilà, bravo, alles richteg. Méi esou Exercicer fannt der natierlech op menger Internetsäit exercice.lu an d'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Da ginn ech erëm zréck a mäin Haaptmenü. Dat war et och scho nees. Da weisen ech Iech just nach hei äh, zum Schluss e puer Adressen, äh, wou der mech iwwerall äh, kënnt fannen. Voilà. Exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an äh, déi Bicher, mat deenen ech dës Sendunge preparéieren, dat si virun allem d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat franséischer Iwwersetzung oder mat englescher Iwwersetzung an och d'Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.